Nyob zoo rau kuv ib tsoom FC, ib tsoom phooj ywg, ib tsoom kwv tsoom tij tag nrho. Hnub no kuv coj peb los mus saib lub tsheb ntawm no yog ib lub tsheb cav, tsheb li voj, yog ib lub cav peb phav, hais tias cav neej KD yom. Lub tsheb no yog ib lub tsheb uas cav peb phav ntawm nws niag siv hauv lub nruab nrog cav, nws muaj lub zog yog peb phav. Tam sim no kuv coj peb los saib me ntsis txog ntawm me me ntawm uas lub cav tsheb los yog tias phais noj ntawm lub cav tsheb, tham txog me ntsis nyob rau sab nraud ua ntej ntawm peb yuav mus xev tsheb los yog peb kuaj tsheb peb yuav mus kev deb yom, tshaj plaws peb yuav kuaj qhov twg ua ntej. Kuv coj peb los mus saib thiab coj peb los mus qhia txog qhov ua ntej peb yuav mus kev deb mus saib kwv saib tij saib phooj saib ywg ib lub xyoo no los yog hais tias yus yuav mus kev deb. Ua ntej tshaj plaws peb yuav los mus kuaj, kuaj rau qhov twg? Thib ib tshaj plaws yom, thib ib tshaj plaws peb yuav tau los mus kuaj rau cov dej ntawm no. Ntawm no yog ib lub taub, taub dej los yog hais tias taub nab ncas mob nab yom, phwj hais tias thaum lub sij hawm uas dej nqhuab es kom koj paub hais tias tam sim no koj lub cav tsheb no nws muaj dej nqhuab lawm, koj tsum tau rau dej yom. Ntawm no yog cav Toyota, tsheb Toyota ces nws tsum tau rau cov dej liab li cov no. Nws kuj muaj cov dej ntsuab rau rau thiab, nws kuj yog khoom Toyota tib yam, tab sis nws yog los tawm hauv hoo nga npaum li xav tawm los mus ces nws tsum yog cov liab li no. Ces lub ntawm no nws kuj nyob rau khaj maim ntawm cov dej, kom qis tshaj plaws tsis pub qis rau ntawm tus L yom, ho yog kom siab tshaj plaws tsis pub rau ntawm tus F no. Ces muab saib los mus ntawm taub dej los yog tias qhov chaw tso dej los rau hauv lub mob nab. Lub mob nab yog lub no, ho lub no yog lub tham los yog taub mob nab xam hoo yom, phwj thaum koj tso dej rau hauv lub mob nab no, es qhov chaw koj tso dej ne koj yuav tso li cas yom. Tus ntawm no, tus me me dub dub ntawm no, nws yog qhov koj yuav rau nab ncas mob nab, rau rau hauv nqis rau hauv lub mob nab no, rau nws yuav nqis rau hauv lub mob nab no yom. Ho ntawm no nws yog lub fam mob nab xam hoo. Lub sij hawm thaum twg yog tias koj rau cov dej mus puv rau hauv qab li qhov puv tas kuv tham nyob rau tus F thiab tus L hauv qab hauv no, lub sij hawm thaum twg yog dej kub tuaj ces dej yuav puv tuaj txog lub sij hawm txog ntawm tus F no, tus F no. Tab sis qhov no yog qhov chaw koj yuav rau dej rau hauv lub mob nab xam hoo, qhov no na, lub fam no na, lub dub dub uas muaj ib kab ntawv daj no. Ho lub no no ces koj rau rau hauv lub mob nab loj ntawm no, lub mob nab loj tias mob nab cab no. Ces koj rau cov nab ncas ces nws yeej puv ntws los raws txoj kab ntawm no, txoj thoj ntawm no mas nqis rau lub mob nab no, ces nws mam li ntws los mus rau lub cav, los yog hais tias qhov no nws tawm tom cav los mus rau lub mob nab no. Ces qhov chaw yuav nqis, cov nab ncas nws yuav nqis ces nws yuav nqis mus rau sab hauv, nqis rau sab hauv nce rau saum lub cav lawm. Ces tam sim no kuv coj peb los mus saib qhov ua thib ob los ntawm lub cav tsheb ntawm no, los yog hais tias phais noj ntawm lub cav tsheb. Ces lub taub no no yog lub taub nab mas power. Ces ua ntej koj yuav mus kev deb koj tsum tau kuaj kas seb koj cov roj ntawm lub npab leb los yog tias roj power ntawm no nws tshuav npaum li cas lawm. Tam sim no nws kuj tseem tshuav ntau nyob rau hauv lub taub nab mas power yom. Tab sis los hais txog nws cov roj ntawm no nws kuj yog tseem siv tau thiab nws kuj tseem tshiab thiab siv tau yom. Ntawm cov roj nab mas power no nws yog rau coj mus siv ua yam dab tsi nyob rau hauv lub tsheb no. Roj nab mas power no nws siv los mus yug lub npab leb los yog tias lub kauj thaum koj tig tsheb tig cav, tig lub kauj kom nws mus tau xiv yeem thiab ua hauj lwm tau zoo. Ntawm no yog cov nab mas power los yog tias taub roj nab mas power yom, lub taub no yom. Ces los mus txog ntawm qhov ntawm no, lub fam dub dub los yog tias lub taub muaj lub hau dub ntawm no. Qhov ntawm no nws qhia tau rau nej hais tias no yog ib txhia dej ntxuav iav. Cov dej ntxuav iav no nws yuav siv yam dej dab tsi rau rau hauv lub taub dej ntxuav iav hauv no, es thiaj li yog cov los mus ntxuav iav tau huv thiab los ntxuav iav tau zoo. Nej yuav tsum muab cov tshuaj ntxuav iav rau rau hauv no, rau rau hauv no hliv rau lub taub no. Ces thaum nej ntxuav iav, nej daim iav thiaj li tsis puab los yog thiaj tsis kos los yog tias thiaj ua rau nws siv mus tau yam ntev tsis muaj qhov puas yom. Ntawm no yog tus ntsuas roj, tus ntsuas roj hauv lub cav tsheb no hais tias tam sim no koj cov roj nws nqhuab pes tsawg lawm thiab tshuav pes tsawg nyob rau hauv lub cav. No yog tus ntsuas roj na. Los mus rau ntawm qhov uas ntawm no yog lub mob fais. Hom tsheb no nws kuj yog ib hom tsheb nws siv tau yam mob fais, cov mob fais kuj siv tau txhua txhua hom. Tab sis hom yuav siv tau rau nws los yog hais tias ntawm hais tias lub nruab nrog ntawm lub zog ntawm lub mob fais no yog siv tau lub tsheb no yog pes tsawg amp nyob rau hauv lub tsheb no. Nws yuav tsum yog 90 amp nyob rau lub mob fais no thiaj li siv tau rau lub tsheb no yom. Ces yog muab saib los mus ntawm txoj kev yuav saib tsheb los tshawb fawb tsheb yom, nej yuav mus kev deb tshaj plaws los mus rau ntawm qhov kuv qhia nej yav tas los mus ntawd lawm. Dhau ntawd los mus nej yuav tsum los mus saib qhov roj npej, nws tias roj npej nws yog vim li cas thiaj saib roj npej, saib hais tias roj npej na tshuav ntau npaum li cas los yog tias tshuav npaum cas lawm. Ntawm no yog lub hau, peb yuav saib roj npej hais tias nws tshuav npaum cas. Koj txawm koj tsis qhib hau los koj nyob sab nraum no saib koj yeej pom tias txoj kab roj npej nws tshuav ntau npaum li cas nyob rau hauv lub taub roj npej no lawm. Tam sim no nws tshuav yog, nws kuj nyob rau lab dab ntawm maj tab thas ntawm lub tsheb tseem tshuav pov kab tib li qub yom. Ntawm no yog ib qho qhia rau nej paub hais tias ua ntej nej yuav mus kev deb los yog hais tias mus saib kwv saib tij nyob rau kev ncua deb yom, ces ua ntej nej yuav tsum tau xiav tsheb raws li qhov kuv qhia li no. Yog tias nej tsis kuaj kas nej lub tsheb ua ntej nej mus kev deb, ces nws yuav muaj teeb meem yam nej tsis paub yom. Ntawm no yog ib lub cav tsheb Levo xyoo 2017, lub cav nruab nrog yog cav peb phav. Hais txog ntawm lub cav ces nws yog cav neej khe ris ntawm lub tsheb yij hoj Toyota Levo yom. Hnub no kuv coj nej los mus saib li no, qhia txog txoj kev hais tias ua ntej nej yuav xev nej lub tsheb phais noj los yog tias yuav mus kev deb, txawm hais tias nej tsis los mus saib rau xub laj nyob rau sab hauv los nej saib me ntsis qhov no ua pheej tham me ntsis ua ntej rau nej. Nej saib li no xwb nws kuj yog ib qho paub hais tias koj lub tsheb koj mus yuav tsis muaj teeb meem rau koj thiab. Qhov no kuv coj peb los mus saib li no, lwm zaus kuv mam li coj peb los mus saib txog hauv xub laj nyob rau hauv qab plab tsheb los yog hais tias los mus yog cov log tuav lub tsheb. Hnub no kuv coj peb los mus saib li no xwb, nej npaj siab caum kuv thiab ho nrog mus saib rau lwm lub sij hawm los yog tias lwm daim video kuv tseem yuav tso rau peb saib tom ntej no.